Ampun, ampun. Kerja aja dapat kolor doang, undang-undang gawe di air. Ah, tunggu dulu ah. Mahal panasnya. Na, na, na. Oh, teduh amat ini. Mungkin jemur celana, man. Celana sih, orang berudul ini bekas rumah ini mah. Lah, pada bekerak begini selangkangannya. Wah, ini yang make bekas coli mulu kali ini mah yang make. Ah, bodo amat ah. Cepet kering lu. Besok gua pakai. Woi, Mas! Mas! Woi, Mas! Buset, budek banget. Mas! Eh, Tan. Angkat ya. Ih, ngapa lu? Mantap banget. Ih, mau mantap dari lahir. Oh, iya. Kenapa? Oh, no, no. Menjemur apa, no? Oh, pakaian kantor biasa. Ntar kita mau kerja. Besok sih kerjanya mah, cuman ntar sore training dulu. Udah dapat kerjaan? Alhamdulillah. Lah, bocah kayak lu di bagian mana? Gawenya? Perairan, perairan. Oh, keren pokoknya gaji gede. Buset, boleh kali kontrakan? Iya, Tambah ntar dua kali nunggu gaji lipat. pertama. Ya udah, Ntar kalau mau berenang langsung aja di kolam. Kolam saya. di Bilang nama saya gitu. Tapi gratis. Iya, gratis. Gratis ya? Lu diskon kan kontrakan. Gue ngajak temen gue. Iya. Benar. Yang mantap banget. Gila lu. Oh, tidur dulu ya. Di sana lu. Ya, kali deh ngayal. Gue mau rapi-rapi dulu. Ini gue mas apa ya? Berenang. Mana udah punya temen lagi. Gak ada yang lewat pisan ini. Siapa ya? Ya, Hei, sehat lu. sini. Ngapain? Sini, Be. Sini. Kebenaran. Dewekan doang lo. Iyalah. Mau ikut Pia nggak? Kemana? Iya, udah Be, ikut. Berenang. Ya, Bang Jopi, kalau punya kolor. Iyalah gampang itu mah bisa beli. Tapi mau ikut kan? Mau? Oh, Mau? ntar Pia beliin dah. Bener ya? Iya. Tapi beli kolor yang beneran, semenggahan. Jangan Emang- bolong-bolong. Ya, emang mau berenang di mana? Ada ntar temen. Dia katanya mau gratis. Ngapain itu lihat-lihat? Ih, Gede banget perbuatan lu. biasaan banget. Udah sana. Nih. Duit jatuh bagi. Halo, set. Banyak banget nih duitnya nih. Belah mana ya? Kolor doang kan ya? Iya. Buat Bang Jopi ya? Iya, iya. Cangcutnya? Iya udah beli nih pokoknya nih. Iya, kalau Terima bersih. ada lebih ntar Bang Jopi belikan cangcut buat Pia ya. Iya, iya. gampang. Jadi Bang Jopi jajalin dulu. Ah, jajalin. Tapi tungguin ya, Bang Jopi pasar bentar ya. Ya udah, jangan lama-lama. Iya. Takut udah tutup duluan. Aku berenang nih jadi. Sana. Iya. Ya udah. Diajak berenang juga. Dikasih duit juga buat beli kolor. Montok lagi ngajak gue. Ye. Dapet temen juga gue renang. Siap-siap ah. Berenang diajak, duit dikasih buat beli. Aduh, wah. Nah, jemuran kolor siapa nih? Merdu banget warna hijau. Nah, duit daripada buat beli kolor, mending buat beli anggur ntar. Ah, duit empat. Waduh, dulu. Saya ada apanya nih? Bau klimaks. Bodoh amat ah. Duit buat beli anggur, kenapa ya? Sore nih. Mudah-mudahan kering nih celana gua nih. Mau training ntar nih belajar berenang. Hah? Lu celana gua diambil siapa ini? Ih, lo kan digondol anjing. Ya Allah, mana mau training. Hah, pakai yang ada be lah. Ya. Woi. Ya. Yuk. Ya. Udah, pokoknya udah beli. Beli. Hmm. Beli berapa? Minta duit dari Pia. Cuma Apa? nggak ada lebihnya, jadi Pia mau nggak beliin cangcut. Iya, cangcutnya banyak. Iya. Udah nih berangkat. Soalnya Pia mau Jopi nggak tahu ukurannya. Soalnya udah masuk. Ayo. Berangkat. Yuk. Oke. Mana lo? Mana? Emangnya dia orang. Ngapa lu manggilin gua oi oi? Lu berenang kan? Sopan lu manggil orang pakai namanya dong. Gua kagak tahu nama lu. Iya, gua berenang apa, Bang? Baca tuh, baca. Gua tahu huruf lu. Waduh, Bayar. Mungkin bapak lu ini kalau berenang. Kata Mas Kemet gratis. Mas Kemet gratis, nenek lu ngegelinding. Ih, emang Mas bener. Kemet mana? Itu yang gawe di sini, kata ngejagain kolam. Kagak ada yang namanya Kemet sini mah. Itu yang orangnya gendut. Nggak ada yang nama begitu. Apalagi ciri-ciri yang begitu, nggak ada. Bayar, bayar. Bayar. Bayar ya, bayar ya. Gua bayar takut amat sih lu. Berapa? 15.000. Ya ada 20.000 doang. Ah, takut banget. Hah? Ada 20.000 doang. Waduh, Dia nggak bawa lagi. itu Bang Jopi gimana? Nih, nih, nih. Tuh, pokoknya gue masuk. Udah Bang Jopi ke rumah aja ya, rumah Pia. Udah sengke, kagak berduit lagi lu. Nih, Neng. Kembalinya ntar ya. Ih, Iya, ntar kan Neng mau berenang kan? ya udah berarti Bang Jopi ke rumah ya, ambilin duit di kamar. Ih, lah deket ini. Jadi Bang Jopi balik lagi nih. Ya udah. Wah, alah, jauh lagi. Sini, Pak. Ya udah. Yaudah Bang Jopi ke rumah ya. Duitnya di kamar, jangan lupa. Kuncinya di atas pintu. Ya. Iya dah. Kita ketemu lagi, Pia masuk dulu. Wah, jauh banget lagi Bang Jopi. Yalah deket, dadah. Ya udah tuh. Tungguin ya. Udah, sembari nungguin Jopi duduk dulu. Hah, si Tia. Pakai ada acara lupa kali mau duit. Gue suruh balik lagi. Set bening banget air mana. Kalau gue balik ngambil duit, ini air takutnya keburu butek nih. Apa gue langsung bayar nyeplos ya? Ah, gue langsung bayar dah. Gajian dikit lagi. Woi, mana lu? Songong amat. Kelanang selonong banget. Masa gua pegawai sini, Pen? Lah gua juga sama pegawai sini. Pegawai apa lu? Atau lu kagak pakai seragam? Ada yang ngambil seragam gua. Alasan. Itu lu juga udah pakai seragam Lah, itu. gua mah senior, bebas. Lah, emang ada gawe begitu? Buset, ditanya no sama bos. Bodo amat lah. Gawe sini kumaha? Pegawai baru. Waduh, ketutup semua tuh pagar. Lewat mana gue ya? Nah, bolong nih kayak ini. Lupa ditutup nih yang menjaga nih. Yang jagain itu si botak nih. Jaga goblok. Ah, no pia no. Ya, Astaga, cepet amat sih. Nggak jadi lah Bang Jopi baliknya. Jauhan. Takut air kolam renang buru butek. Buset. Kan tadi Bang Jopi lewat belakang langsung no. Lewat belakang, berarti loncat dong. Ya, langsung kelihatan tuh. Suwe banget lu. Ya, Bang Jopi kalinya. Hah? Buru-buru ya, Masya Allah. Yaudah, Nggak tahan soalnya. Yaudah, sana. Ya. Iya, ntar belakangan. Tungguin ntar ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Pak. Mana? Rame ya? Alhamdulillah rame, Pak. Itu, Pak. Yang gendut siapa no? Oh, dia mah orang baru. Orang baru. Anak training emang kenapa? Kok nggak pakai seragam? Ya udah, ntar gua liatin dah ya. Ya, Pak. Ya, Ya. Enggak dulu. Ya, Pak. Bos. Ah, gua keliling ah. Awas jangan belah sono, sono ke dalam itu. Met, lu ngapain? Pak. Itu biasa yang ngawas. Seragam lu mana? Ada yang ngambil kan dijemur. Ya jemur di mana sih? Dijemur depan rumah. Ini jangan dijemur sama kolor atau di luar, dalam. Kagak hilang dah. Gimana cerita? Itu jemur dalam. Cari ya. Iya, lagi ngasih kolor yang bekas, sekarang yang baru, Pak. Orang ada yang muar kalau yang baru, lu, wah, lu baru bodoh banget sih lu. Ya, Ah, iya, bener. Udah ntar saya Gua minta pakai. kolor lagi ya. Sore. ya, udah pakai lo. Awas gua kalau pakai. Gua gaduh pernah. Apa aja katanya mau mandi, renang. Tuh, Bang Jopi udah ganti kolor tuh. Ini kolor beli yang tadi. Iya. Oh, itu kolor kayak yang Mas Kemet ya? Oh yaudah. Bang Jopi deh duluan. Bang Jopi duluan ya mandi ya. Iya, biar menyantai dulu. Iya. Yaudah. Ya. Ayo. Adem banget. Resep gue nih. Bening banget mana airnya. Si Gibal noh, yang tadi kagak bayar tiket. Masuk lewat mana itu dia? Wah, kacau tuh bocah. Woi, Gibal. Mari lu. Waduh, si botak lagi. Mari. Set, pakai gaya-gaya. Gue tahu lu bisa berenang. Maaf emang. Lu masuk lewat mana lu? Hah? Masuk lewat mana? Lewat belakang. Waduh, berarti kagak ada yang jagain belakang. Wah, bisa lu. Diam-diam lu sini. Gua mau ngecek belakang dulu. Ayo. Ah, bodo amat ah. Si siapa dibuka belakang? Mau masuk aja akhirnya. Lama banget lagi pulang. Bete lu gawe diem kayak begini, ngeliatin orang berenang doang. Kayak kolor gue itu. Woi gimbal, naik lu. Lah, siapa lu jadi gua naik? Lah gua pengawas ini, lu cepetan naik lu. Hah? Pengawas. Suruh naik ya. Cepet. Kayak gua kenal lu kolor lu. Kolor gue ya lu ambil ya. Sembarangan tadi gua beli di pasar. Ayo gua lihat. Tuh. Jadi tadi bercak kuning itu. Mana? Tuh. Punya gue ini mah. Waduh. Kita kabur, licik. Ya. Ya udah balik yuk. Iya kan gue belum berenang. Hah? Belum berenang. Udah balik ya? Udah balik yuk, udah balik. Udah siang panas, ntar puyeng pala. Ayo, baju bawain. Ya, ayo, udah balik yuk. Pulang. Ih, kok pulang sih? Lu belum Udah, berenang. Mau kemana lu? Waduh, Mas Kemet. Celana gua balikin. sembarangan lo. Kalau beli gua beli nih tadi di pasar. Itu celana saya tante. Jujur atuh Bang Jopi. Nyolong apa beli dari pasar? Sebenarnya ini Jujur. ngambil di samping Nokia tuh jemuran. Iya itu celana gua. Iya, punya Mas Kemet ini mah. Pantesan baik. Ya tuh diambil nih. Bung, jember gua bekas lu. Ih, Lu pulang lu sana lu. Biasa banget sih emang. Ayo, tante, ajak pulang, Tan. Huh, lu. Ah, balik lagi lu. Ya. Soalnya udah panas ini ya. Woi. Woi, Gibal. Hah? Kenapa nih dia? Mana lu? Ngapa lagi sini? Lu mau kemana? Mau balik? Balik. Ya. Lu tadi masuk lewat mana lu? Lewat mana? Lo sono belakang. Ya berarti balik lewat belakang lagi. Di sini Udah tas kagak bayar. Tuh, masuk lewat belakang. Pengen balik lewat depan. Iyalah. Bagus enggak lu.